Kedamtang Vosik niphai 29 arni lakha sirkep Amreng constituency along APHLC committee atum patirpi ponsi Tapat polling station along kangdang amei kedeng pon. Labangso amei along Amreng constituency APHLC committee ameiphu Rajesh Phangcho kachepahemphu pon amei along kachetongdun James Phangcho, lamjai sarpo APHLC Amreng CC, Lovelin Hanse, Organizing Secretary, bidisar Langtuk Bey, Harkulas Terang, Joseph Milik lapen ke-ongdung APHLC aphan kekroi arat atum chetongdun. Labangso ameipi kepado pon ahut APHLC asong non aphrang la-an sose kepangdang pon thuji aphan pu matha ponsi akimi constituency committee members ta tha pon thulo. Lapen kedamtang MAC kilik ahut APHLC along nangkacherapdun kedo-an arat aphan setame ning aklong pen kachoro pi pajir ponlo pusi Rajesh Phangcho CC ameiphu lapen James Phangcho CC alamjai sarpo atum nangpachinidun. Sopi along APHLC kangdang amei along pado pon along pini a PS tin pen nangkachetongdun, a president secretary pen chenglok, lapen dak Tapat along kedo asong yapo song yapi atum aphan an setame nelitum kachoro kardom pajirlo, lapen kevangji arni setame ning isivet pen arjap rappet khekji aphan penang an chingki chethan pon longlo. Lapensi lasi kevangji arni an setame ning isipet keklem thekji aphan setame bidi sore abangke penang an pini laso amei along nelitum chingki chethan pon longlo. Lapen alanglitum aphan setame ning aklong pen choro piklo, methang methang asai chebikok setame pini laso amei along nangchetongdun thek apot. Ko-ansi nelitum keklem loma, kedam loma, lapen nelitum non kevangji iphrang kemeji aphan ansose labangso voters nelitum khei longri kemeji aphan ajoine nelitum keklemji aphan ansose voters seta kapi-ongji aphan nelitum rat pen kachingki chethanji aphansi nelitum chesik chedanglo. Kedamtang nelitum 6000 suri throk sose an nelitum longlo. La-an sose kapibatji aphan non adihu BJP atum 11,000 suri krehini, suri kre-isi alang abat alanglitum longlo seta ansose nelitum ke la-an sose kapilong thekji aphan nelitum la pini arni nelitum cherai khut si nelitum pini ladak Tapat a PS 9 Amreng constituency APHLC a CC pen kepha amei along nelitum cherai ponlo, lake nelitum ansose kemeji aphan ansose nelitum kapangdangji aphansi nelitum chingki chingvai. Jirikindeng pen Samsing Ingti, Karbi Anglong Live.